fór glímur eftir og það er sannarlega að draga til tíðinda. Nú þurfum að draga til tíðinda. Hér mætast Jóhannes og Jónsmári. Þeir hafa flautað á hérna Jónsmári lagan, þannig að þetta ekki gilt. Jónsmári fyrir Háfaþórn, glímur fyrir Háfaþórn, en Jóhannes Pétur fyrir Káður. Jóhannes er þetta uppalinn hjá Háfaþórn. Gekk til liðs við Káður ringa í haust. Já, þetta var svakalegt bara. Og svipriðin Jóhannes er að dæma, þá var þetta ekki þægilegt. Nei. Þannig að sjá þetta, hann ljóts úr króknum, hann er hérna snýttum á lofti með vinstri fæti. Já. Og hann heldur í allan tíma að Jóhannes, þannig að þetta